Сәтлікін қадырлы тамашасылар эфирді алына сығарылышы. Құмыртау қалаға әмкі үргеді районынан 142 егет Рәсейдің қоралы күштеріне көзгі сақырылышта юнелтілесек. Сақырылыш 31 декабрға теклін барасақ. Бүгінгі қарби комиссариатта планға ярашлы комиссия ұлтырыштары бара. Харби комиссариатқа егеттер повестка бойынса келе, медицина текшеруді барғыла өткен, таби бөлмәләрі бұшап қалған. Бұнан оң призывниктер сақырылыш комиссия ағзалары мен анасыраша. Тап комиссия қорары бойынса егеттерге армияға кетуден асырочка беріле, яке олар өттәме медицина текшеруге үнелтіле. Кімдің документары тәртипті әхаулығы яраклы болға, олар хызметке сақырылуға әдірләне. Комиссияның іші графика ярашлы түрілген. Оны комиссия рәйсі хакимет башлығының уазифағын башқарусы Борис Беляев ратлай. Хәр призывник менән ул шәхси рәвіште әңгімелеше. Улардың кәйефі несек болуын, қайда егеттер хызмет итәргә теләүҙәрен белеше. Комиссия ағзалары призывниктің һаулығынан тыш оның белемене, физик әҙерлегенә иғтибар итә. Былар һөҙөмтәһендә егеттәрҙе теге яки был ғәскәрҙәргә тәғәйенләйҙәр ҙә. Алдағы сақырылыш кампанияһында кеүек үк ата-әсәйҙәр комиссия эшендә ҡатнаша ала. Хәрби комиссар һүҙенән дөйөм алғанда көҙгө сақырылыш яҙғыһынан бер ни тиклем дә айырылмай. Родители могут присутствовать на заседании призывной комиссии. Ребятам, соответственно, кто будет уходить в ряды вооруженных сил, будут выдаваться сим-карты. Это позволит родителям поддерживать связь, и родители могут общаться с детьми. Егеттәрҙең кәйефе төрлөшә. Берәүҙәр әлеге армияға барырға әҙер түгел, икенселәр быны ҡотолғоһоҙ факт дип ҡабул итә. Шулай уҡ хеҙмәт итергә барырға теләүселәр ҙә бар. Это нужно, так как все-таки армия — это социальный институт, как никакой, и его нужно пройти. Он формирует личность, характер и так далее. Поэтому он играет, ну, одну из немаловажных ролей в жизни человека. Считаю, что нужно идти служить, долг Родине отдать. Ну, после учебы, после университета, естественно. Ну, а что дает, не знаю, опыт какой-никакой. Рәсәйҙең ҡораллы көстәр сафына егеттәр 27 октябрҙә йүнәлтелә башланасаҡ. Саҡырылыш йыл аҙағына теклем барасаҡ. Ял көндәрен нисек үткәрергә, барының да үҙ ихтыяжы. Был теманы балалар ижад үҙәгендә тикшерәләр. Унда 52 ял көнө девизы аҫтында йыйылыш булып үтте. Кәңәшмәлә ижади төркөм үҙенең идеяларын атаны. Ултырыш ҡала йәмәғәтселеге ҡатнашлығында үтә. Залда ойошма һәм учреждениелар етәкселәре һәм киң мәғлүмәт саралары вәкилдәре йыйылған. Көн тәртибендә ҡаралған һорау 52 ял көнө проектын әҙерләү. Йыйылышты Аҫылташ йәштәр һәм үҫмерҙәр үҙәге методисы Марина Сафонова үткәрҙе. По инициативе главы администрации Бориса Владимировича Беляева вот мы услышали о проекте 52 выходных. Вот он был озабочен о том, а как наши горожане отдыхают, а что они должны выходной делать, да, и мы все тоже заразились этой идеей и как бы понимали ее важность, нужность этого, и думаем, что наши жители тоже оценят этот проект и будут не просто как бы участниками выходных, а будут сами участвовать в том, чтобы разработать эти выходные, чтобы идеи вот принести, может быть, в рабочую группу, да, что вот сейчас мы и делали. Йыйылыш әүҙем бара. Бында килеүселәр үҙҙәренең төрлө яңы идеяларын атап үтә. Марина Николаевна һүҙенән улар барыһы ла ҡыҙыҡлы була. Для меня любая идея, вот абсолютно любая идея, это действительно ну, интеллектуальный продукт, над которым думала целая группа, но, естественно, надо домысливать. Кто-то просто не смог ее ну, выразить, да, скажем, хорошо. Алдағы күндәрҙә ижади төркөмдө әүҙем эш көтә. Билдәләнгән маҡсатты атҡарыр өсөн башланған эште дауам итергә кәрәк. Үс йыл Күмертау архивында архив бердәм эш майдансығы тип исемләнгән тематик аҙналыҡтар үтә. Уҡыусылар өсөн белем биреү күңел асыу презентацияларын үткәрәләр. Эшсәндәр өсөн тарих семинарҙары. Бынан тыш архив бүлегендә мәғлүмәт йыйыу буйынса башҡа саралар үтә. Йәш быуында Күмертау тарихын өйрәнеүгә ҡыҙыҡһыныу уятыу маҡсатында ҡала архивында тематик саралар даими үткәрелә. Ошо көндәрҙә 9-нсы мәктәп уҡыусылары «Архив бөгөн архивтан ҙурыраҡ» тигән презентацияла ҡатнаша. Унда балалар ойошма эше, үҙә китапханалар системаһы индергән яңы эш алымдары тураһында белделәр һәм ҡала буйлап интерактив сәйәхәт башҡарҙы. Архив берҙәм эш майҙансығы проекты тиктәрендә алдағы көндәрҙә ҡала тураһында энциклопедия әҙерләү өсөн мәғлүмәт йыйыу күҙаллана. Эш ҡаланың 65 йыллығына арналған. Энциклопедия будет охватывать разделы и о природе, и об историческом месте, где располагается город Кумертау, и, как я уже сказала, о предприятиях, и обязательно о людях.
о людях, которые внесли свой вклад в развитие города и предприятий. Энциклопедия на Тюдюсе хэм Мухаририти Владимир Макраусов тагайнлене. Бүгінгі қала архивында хэм китапханаларда оның көміртау тұрағында үз китабы бар. Қала сайтында энциклопедия үшін мәкәлілерді бидеу формаға берілген. Тарихи мәгілумет мен ортақлашырға телеген предприятиялар хэм қала халқы материалдарды Тюдю менен таныша ала. Пользуясь случаем, я обращаюсь к руководителям предприятий, чтобы они обратили на подготовку материалов, на важность, чтобы сведения о предприятиях разных лет вошли в эту энциклопедию. Также обращаюсь к нашим кумертауцам. Если у вас есть какая-то интересная информация или предложение, пожалуйста, обращайтесь к нам в архив. Мы будем очень рады этой информации, и, возможно, она войдет в будущую энциклопедию города. Талантлы яшьтарды несек етлерге, ижази саралары ұштырырға, хэм уларға сахнелі өздәрін көрхәтерге мүмкінлік берерге. Ошында сараны Ырымбур Дәулет университетінде өткәрелер. Оқу юртында сахне юндыдларын әділедер. Бұлар тұрғанда келесі сюжетта. Шаршамбы күні Ырымбур Дәулет университеті филиалында «Алло бет таланттар әділебеті» есімленген сара өтті. Концертта оқытушылар, студенттер һәм оқу йортының етәксеһе Валерий Анищенко болдылар. Валерий Алексеевич билдәләүенсә, бындай концерттар яңы таланттарды асыкларға мөмкинлек бирә. Мы готовим не только специалистов, но всесторонне развитых, эстетично воспитанных людей, которые могут войти в жизнь самостоятельно, чувствуя себя уверенно в своих талантах, своих способностях и в своем продвижении вперед. Стартовая позиция. И мы их проводим ежегодно. Ведь результатом становятся уже замечательные творческие наши коллективы студенческие, которые практически участвуют во всех городских мероприятиях. Жюри составында Кумыртау филиалын тамамлаушылар ине. Улар был ищет зур тілек менен катнаша. Үз сиратында оқу йорты директоры уларга сараларда катнашулары үшін рахметін білдірді. Я очень благодарен и выражаю слова глубокой признательности нашему сегодняшнему жюри, которое полностью состоит из наших выпускников, которые прошли эту школу и были в таких же стартовых позициях, как сегодня оказались наши первокурсники. А сегодня они достойно представляют уже молодежь нашего города. Хагидаге ярашлы сарала тик беренсе курс студенттары катнаша ала. Быйылыхе икенсе курс студенттары хырау буйынса, уларға ласығыз чагау фырсаты болды. Бір сәғат ағымында еш таланттар, тамашасыларды ердар, беудар, һәм башқа үдешмәкәр номерларынан қуандырды. Артистарды залда олтырусылар шау алқыштарынан қаршы алып ұдатты. Сығыша ауысылар хыдынан, олар сәхнеге сығырға қорқмай. Керегенсе, бұл күнді олар күтіп ала. Нет, не боялась. Я горел этим желанием. Мне очень хотелось. Я хотела, чтобы скорее наступил этот праздник. Я получила море, просто массу удовольствий. Мне безумно все понравилось. Я хочу еще. Александр үзе яҙған шығырды оқып күрһәтте. Үҙенең ижадында ул ҡыҙ менән егет араһында тыуған мөхәббәт тураһында һөйләй. Это просто я смотрела фильм, увидела пару, и мне пришло вдохновение, я написала. Это не мой жизненный опыт. Егеттер һәм қыздар сағыу сығыштар көрһәтте. Жюри ағзаларына еңеуселерді билдәләуі қатмарлы болды. Шулай да иң яқшылар бар. Бұл етәпті оригинал номер тәғдим еткен иқтисад түркімі студенттары. Сара адағында призердар, дипломдар һәм татлы бүләктәр алды. Был тик іштің башы ғына. Хәдер инде иң яқшыларға Ырымбур қалаһында үтәсәк, ижади конкурсқа әҙерләнергә кәрәк буласаҡ. 2 ноября у нас проходит ежегодный конкурс «Студенческая осень», который проводится в Оренбурге, где участвуют как головной вуз, так и институты, колледжи, в том числе и филиалы. Кумертауский филиал АГУ в прошлом году, например, на этом конкурсе занял первое место. И, естественно, нам планку снижать никак нельзя, поэтому сейчас ведется подготовка к этому конкурсу. И, конечно же, вот то мероприятие, которое мы провели сегодня, оно является очередным этапом подготовки к данному мероприятию. Унынса октябрь көйіргеді райны башқырттары қорылтайының сираттағы ұлтырышы болып өтті. Кәңешмәлі ұйшманың 9 айлық ішіне юмғақ яхала. Құрылтай башқарма комитеті тарафынан ойыштырылған саралар бойынса отчет менен хакимият башлығы Әхәт Құтылы Ахметов сығыш яханы. Ол шулайық Башқыртыстан Республика хүкіметі тарафынан орындағы өйдедаралық органдары іші қанағатләндірілік деп бағалауын білдәләп өтті. 42 сельских муниципальных районов, наш район занимает достойное третье место. Это результат совместной нашей с вами работы,
Надеюсь, что мы сохраним существующие позиции, положительные динамики, показатели эффективности и продолжим работать на перспективу развития нашего района. Райондың социал-иқтисади үсеше һәм мәдәни тормышына индергән һәр кемдең өлешен үҙенең сығышында Ҡоролтай башҡарма комитеты рәйесе Юлай Ишмөхәмәтов билдәләне. Ул милли ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлау һәм мәҙәниәтте үҫтереүгә йүнәлтелгән сараларҙың әһәмиәте тураһында һүҙ алып барҙы. Аҙаҡҡы 9 ай эсендә районда бер нисә байрамдар, акциялар, конкурстар һәм тантаналар үтте. Киң мәғлүмәт саралары район тормошон яҡтыртыуға үҙ өлешен индерә. Посвящение нашей повседневной жизни, много поучительных статей в ее страницах. Жаль, что выписывает ее маловато, особенно в деревнях. Она должна быть в каждой башкирской, татарской, башкирской, татарской доме. Шулай ук ултырышта Ак Инәйҙәр башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмәғи ойошмаһы вәкиле сығыш яһаны. Ул берләшмәнең төрлө йүнәлештәрҙә уңышлы эше тураһында һөйләне. Улда булһа ғаиләне нығытыу, йәштәрҙе сәләмәт йәшәү рәүешенә өгөтләү һәм милли ҡиммәтлекте пропагандалау. Кәңәшмәнең хөрмәтле ҡунағы Яңы Мораптал ауылында тыуып үҫкән, хәҙерге көндә Ҡазанда йәшәүсе, яҙыусы һәм тикшеренеүсе Ядгәр Башыров булды. Ул Бөйөк Башҡортостан тип исемләнгән яңы китабын презентацияланы. Унда автор халыҡтар тарихы, легендалар һәм риүәйәттәр тураһында. Я вот эти книги для студентов распределил по времени миграции, где, когда были и так далее. И в приложении номер 3 дал в этой книге. Отмечены времена, территории обитания угров башкир. Все сначала мы были угрой, до Башкортхана. Это уграми называлось. Почему? Потому что немецкие, в 1850-х годах немецкие все профессора, и Вольверт, и там другие, показывает территорию Южный Урал, все угры. Ултырыш аҙағында Ҡоролтайҙың өҫтөн бурыстары билдәләне. Уларҙың береһе ул башҡорттарҙың район тормошонда әүҙем ҡатнашыуы. Илахимы мөмкинлектәре сикләнгән кешеләрҙең спорт менән шөғөлләнгән клубы, үҙенең тарихында ойошма командаһы республика ярыштарында байтаҡ наградалар яулай. Бына бигерәк клуб әүҙем йәшәү рәүеше кешеләрен берләштерә. Улар спорт менән шөғөлләнеүҙән тыш бергәләп байрамдар билдәләй, ял итә. Ошо көндәрҙә ойошма үҙенең 25 йыллығын билдәләне. Бында клуб ағзалары үҙҙәренең ижади һәләттәрен дә күрһәтте. Юбилей ойқанлы тантанала қаланың ижади коллективтары менән бер рәттән Илахима клубының артистары сығыш яһаны. Клуб ағзалары сираттағы тапҡыр лайыҡлы итеп спорт менән дә шөғөлләнә алыуын һәм шул уҡ ваҡытта матур итеп ял итә белеүҙәрен иҫбатланы. Һәр номерға сығыш яһаусылар бар күңелен һалып башҡарҙы. Улар йырланы ла, бейене лә, музыкаль ҡоралдарҙа төрлө көйҙәр башҡарҙы. Күмәк көс менән байрам сағы үтте. Сараның рәсми өлөшөндә барыһында был дата менән хакимиәт башлығының социаль һәм кадрҙар мәсьәләһе буйынса урын баҫа Наталья Лыпшина тәбрикләне. Юбилей көнө, әлбиттә, бар эшмәкәрлеккә йомғаҡ яһайҙар. Шулай уҡ иң әүҙем клуб ағзаларына рәхмәт хаттары һәм бүләктәр тапшырылды. Бының менән рухи яҡтан көслө кешеләр туҡталмай алға ынтыла. Алда яңы ярыштар, яңы пландар һәм матур ваҡиғаларға бай көндәр. Иң мөһиме уларға иҫәнлек, һаулыҡ һәм һәр саҡ шулай оптимистик ҡарашта ҡалыуҙарын теләйһе килә. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.